Тум урлӑ халӑх кун-ҫулне, авалтан пыракан кулленхи тата уявсенчи ҫи-пуҫне, чун, тӗрӗ илемӗпе пуянлӑхне пӗлме май пур. Наци библиотекинче Раҫҫей халӑхӗсем 18-19 ӗмӗрсенчи тумӗпе, графика мелӗпе ӳкернӗ ӗҫсенче паллашма пулать. Ҫак курава Чӑваш Енре Раҫҫейри патшалӑх ӳнер библиотеки пулӑшнипе йӗркеленӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи художниксен вун-вун ӗҫне тӑратнӑ кунта. Курава ал ӑстисем тата ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланакансем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑри паллӑ тӗрӗҫ Евгения Жачева чӑваш халӑхӗн наци тумӗн историйӗ пирки калакан сахал ӗҫ тӑратнӑ тесе шутлать. Костюм тӑвакансем питӗ тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ. Ҫавна ман йӗркелес килет. Йӗркеллӗ пултӑр вӑл. Турисене, мӗн пуҫне турисене, кӗпине, анатӑсене веҫ, веҫ ушкӑнса янӑ. Ниме те мар вӑл. Чӑваш тумне, культурине, чӑвашлӑха упраса хӑварас, аталантарас тесен чи малтанах ҫамрӑк ӑрӑва ламран лама куҫа.